Molweni namkelekile nonke kwezitshisave entertainment guys, masishaye nje i-review of uMakhumalo because uMakhumalo nguye currently othethisayo ke ezinkundleni zokuxhumana. As we all know, uTata Musa Mseleku is back on our TV screens with season 9. Okay, and ke namhlanje obviously ke kuye kwaqala i-producers ziyafuna ukwazi into yoba nimephi as ifemeli kaloku wabe engenatshiki uMakhumalo sisi kule season ingathi uzoba the most difficult wife, akanatshiki ingathi uyi-teenager, uyayiva. So uTata Musa Mseleku was the one ebephendula esithi njengoba wasibonile last time obviously kwakukhona ukuphambana, siselapho, nothing has changed. Listen, uTata Musa Mseleku uyahamba uya kuGogo Flow uyochaza into yoba yena akaphathekanga kakuhle zii-wives ezi-3, namely uMakhumalo, Mangwabe, as well as Umayeni guys akashiyekanga. I was so surprised about hayibo noMayeni, I thought it was going to be these two. Uyatsho into yokokubana shame the time egula never uba bona bamphathe kakuhle, but uthi you know what, I was actually so grateful for treatment yabo while I was sick, because now I know into yoba if kungenzeka ndibhubhe, they will most definitely, some of them, they might not even attend i-funeral yam besithi iswelekile lenja, and then they will be celebrating. So ebeyoxelela ke uGogo Flow into yoba sendindodwa apha eMzumbe, understand. So I just wanted to report to you into yoba ingenzeka kushiyeke mna ndingutata uMusa Mseleku nawe uGogo Flow apha eMzumbe, bonke gone ke sana. Obviously uTata Musa Mseleku uye wazuma in kuMakhumalo ethetha ngento yokokubana yeyi andizazi bandimephi noMakhe. As a result, andazi noba uyandithanda okanye akandithandi because of i-actions zakhe zibonisa into yokokubana ingathi akazandithandi ncam. I understand uthi, and whenever ke ngoku ndithetha naye uvele athi yeyi wandihlukumeza kakhulu. Ukusho ukuthi according to uTata Musa Mseleku uthi lo line leyo it means into yoba you never loved me, and those words uthi ke eziphuma kuMakhumalo xa sithi I doubt into yoba wena wake wandithanda because sondihlukumeze kakhulu. Uthi uTata Musa Mseleku these are the words that are making him to doubt that yena uMakhumalo uzamthanda. noMakhe ke uye walithetha icala lakhe wathi ke yena ke ayikho nenye into endiyiregrethayo endiyitshilo and nendiyenzile. Uthi nje uthi I 100% feel as though mna noTata Mseleku we are not on the same page, and iwani ke into yatshintsha uthando lwam for yena. Leliya culo wayithanda ukulicula kwelast season, uthando lwakhe for usamkele sephezulu kakhulu, wathi bahambayo sosala siyincenga. Kutsho bani ke kutsho uTata uMseleku kwi-wives. Uthi ke yena noMseleku they are no longer building, but they were breaking their home ever since nje watsho leyo line ke sana. Uyatsho ke uthetha nesister yakhe into yoba yeyi uTata Musa Mseleku akazi nokuza endlini yam. The only time wayifikile wayizobona ngoku andandisaqala ama-reservation, what do you call it, renovations. Yes guys, and uthi after that akakaze alibeke because wamnika i-ultimatum into yoba if uyayivuma into ethile then kwakho unyawo ndizolibeka, but if ayivumi loo nto ethile unyawo andizulubeka. Wabe esithi uMakhumalo andinandaba kwanaye ke mna ke whether uyeza noba akazi, it's not going to change the color of the sky, it's all the same, ya understand. And ke ngoku uMakhumalo uthi yena emtshatweni uzohlala shem ukuhlala because where else can she go, honestly speaking, although ebona into kokubana ayisasebenzi lento yakhe noTata Mseleku, but uzohlala noba kubanda kunjalo ke emtshatweni wakhe noTata Musa Mseleku. Now guys, that is the episode ke kaMakhumalo noTata Musa Mseleku. I don't know, ingathi izoshuba sana kule season. uMakhumalo sana ingathi teenager engene estagini akanankani man. But anyways, a lot of people are loving this new Makhumalo. Iwan ke into es confuse leyo, and I think it's the reason as to why I'm still up sana.
uMacele uthetha ukuthini xa esithi uMakhumalo unomntwana outside of Tatomosa's marriage? Kanti wafika enangaphi uMakhumalo kwaMseleku? Like, I am 100% confused. But anyways, you guys, this is what uMacele said verbatim, guys. Uthi lo mntwana is the same girl ebesihlangana naye ekhulelwe nje. Then waya kwi-diary session wathi ngokwazi kwami uMakhumalo wayenengane engasiyo ekaMseleku. Then ke kwathiwa kwi-next episode kuzobe lo topic sonke ke guys. We are still so shook. We are on season 9. This information is totally new to us. So thukile guys. Your thoughts guys must engage. Nizonibona shortly. Bye.